Tervist, sõbrad, mina olen Taifun. Sõbrad, kõigile teile uue päeva puhul suur kallistus. Ei, Isabel, rahune maha. Tervitused, lugupidamist ja armastust. Süslü, kas sa tuleksid alla? Ei, Süslü, mine vaata sinna ülesse. Ma just ärkasin, sõbrad, sellest on möödas 10-15 minutit. Täna mõtlesin, et teen teile ühe hommikuvlogi. Näitan teile hommikusi toimetusi ja täna näitan teile Noora kutsikaid, mida te väga ootate, sõbrad. Nüüd valmistan ma hommikul esimesena nende toidu valmis, eks? Süslü, kas sa tuleksid alla, mu ilus tüdruk? Sinna mitte, mu kallis, tule alla, oota. Ei, Noora. Mul on teiega ikka tõeline jama ausalt öeldes. Teiega on mul ikka tõeline jama, laps. Tule sealt alla, lähme. Süslü, tule alla. No nii, tule siia. Tule siia. Tule sealt alla, tüdruk, no nii. Sa ei ole väike koer. Tule siin, Noora. Nüüd on siin sees lihapuljong, eks ole. Seda ta tahabki. Aga ma ei anna sulle praegu lihapuljongit, laps. Nüüd ma just andsin ühele kassile süüa, sõbrad. Hommikul anname talle sellist kuivtoitu. Neita ka seda želeed, seda kollageeni. Võta, siin on sulle originaalne kollageen, Taifun. Selles on kavurmad sees. Kas näed lihatükke? Kavurma ka tead tavaline liha, suured lihatükid. Nüüd annan selle meie kassile. Seda valmistan ma iga päev spetsiaalselt meie poegadele, sõbrad. Nüüd eraldame selle korraks. Täna jagan seda teiega samm-sammult. Esmalt anname selle meie kassile. Reis, võta nüüd kullake, võta nüüd lapsuke. Las Reis sööb selle kollageeni ära. Olgu see Reisile terviseks, mašallah, minu pojale. Olgu see kasulik minu ilusale pojale. Minu Reis on täitsa traksis. Jumal, kaitse teda kurja silma eest, sõbrad. Nii, mida ma rääkisin? Täna näitan teile kutsikaid, eks? Varsti noodest. Varsti elan ka nende toitu etapi 5, aga enne paneme seda Rocki kinni, sõbe. Rocki, tule siia nüüd. Rocki, ma panen su kassi kõrvale, eks? Nüüd oma hommikurutiinis viin ma välja erinevaid koeri, sõbrad. Varsti viime Sky välja. Nad käivad igal hommikul jalutamas, teevad oma treeningud ära. Rocki ja kass jäägu siia hängima. Teede paneme ka kinni, et kaklustega lärmi ei tekiks, oleks rahulikult, et saaksime loomad välja lasta. Rocki, sina hängi seal kassiga, eks ole, kullake. Mängite kassiga? Ma panin need lurjused, Rocki ja Isabelli, korraks kassi puuri ja läksin ära. Nad tegid siin täieliku segaduse. Noore. Tütar, mis toimub? Miks sa nii rahulik oled? See on laud, kas sa kuulsid? Ulakas, Noora, kus on pojad, Noora? Kus on pojad, kallis? Minu tütar on suureks kasvanud ja emaks saanud. Anna käppa, anna. Hoppala, mašallah, minu tütrele. Anna veel kord käppa. Käpp. Oh, minu tark tüdruk, mašallah. Ma annaks sinu eest kõik. Tulge nüüd siia. Isabel, dede, ei! Ära puutu kassi kavurmat. Keera ümber, laps, keera. Keerake ümber. Lõhkuge. Tehke segamini. Laamendage. Tule siia. Lähme nüüd, vend. Ma pole veel rääkimata puuride pesemisest. Isegi oma käsi ja nägu pesd. Täna siis teile ilus hommikurutiini vlog. Laseks need pojad lahti. Las nad jalutavad. Tule siia. Beebid. Mida teevad minu kaunikesed? Mida teevad minu tallekesed? Mida teevad minu armsakesed? Tule siia. Tule. Isos. Ole tubli. Isos, ma näen, et sa oled kade. Tulge, beebid, tulge. Tule. Hakkame nüüd, jookske. Minu lõvid. Ma lasen nad välja nii hommikul kui õhtul. Las nad jooksevad ja mängivad nii palju kui tahavad. Nad igavlevad puuris, sest nad on ju veel pojad. Tal on vaja oma energiat välja elada. Vaata, Karoliin hakkas jälle kohe kellegagi jagelema. Ma märkasin Karoliini puhul, et ta armastab iga koera väga. Ta tahab kõigiga mängida, sõbrad. Ta on väga tark tüdruk. Ma armastan Karoliini väga. Isos, ma ei taha tüli, eks ole, kallis. Muide, sõbrad, mul on teile palve. Palun, ärge valmistage mulle pettumust. Oleksid mulle suureks toeks, kui paned sellele videole meeldib, tellid kanali ja jätad kommentaari. See teeks mind väga õnnelikuks. Teie meeldimised ja kommentaarid on minu jaoks väga väärtuslikud. Ärge olge laisad, tehke üks heategu ja toetage mind. Näete, meeldimise nuppu vajutada pole üldse raske. Kommentaari kirjutada pole raske. Kui panete ühe meeldimise, te ei sure ära. Tehke üks heategu, ärge olge laisad. Ares, kas ma lasen ka sind lahti, Ares? Minu kena, Ares. Kus seda nüüd on? Talled tulevad ka. Jookske, vaadake, jookske. Peame Tede kohe silmapilkselt kinni püüdma. Tede. Nüüd Tede. Ei, Isabel. Isabel, tule siia, Isabel. Mine. Aga vaata, tüdruk, vaata. Ei mine. Mine. Isabel otsib nüüd võimalust rünnata. Vaata,
eile mitte, vaid üleeile kargas ta Noorale kallale. Noora oli ka peaaegu tema silma välja torganud. Ta vigastas silmalau piirkonda. Kasutasin ravimit, läks üle, aga sügeleb vend. Tal pole pidurit, äkitselt vihastab ja sööstab kallale, ajab mind närvi. Dede, las ma võtan su. Isabel, ei. Oota. Mine edasi, dede. Paneme dede, koos 4-20. Et ta sealt ära ei jookseks. Sky baba, varsti toon su välja mu lõvi. Viime Sky trenni. Kas on korras, sõbrad? Ükshaaval. Tule vaata need puurid üle. Kas on mingi probleem? Medusa, Toni. Muide. Meie Toni näeb välja nagu oleks rase, sõbrad. Loodetavasti on tegu näivtiinusega. Tal algas jooksuaeg, ma panin ta kinni, aga... No see dede. Meie see dede on üks lurjus, kes hüppab loomade puuride peale ja läheb nendega paarituma. Ma ei tea, kas ta salaja Toniga paaritus või mida ta tegi. Tema nisad on päris alla vajunud. Ausalt öeldes ta näeb välja nagu oleks rase. Mida me teeme? Mida me teeme? Emaseid pole vaja steriliseerida, kui me teede täielikult kastreeriksime. Saaksime selle ebakorrapärase sigimise ära hoida. Bonjour! Tere hommikust, mu lovi. Kuidas läheb? Kas ma lasen teid lahti? Vaata, lambad ja kitsed hakkasid kohe liikuma, kas näed? Nad hakkasid kohe liikuma. Nüüd ma lasen nad igal hommikul lahti, eks. Nad tahavad välja minna. Täna poeg ma jäin natuke magama. Tavaliselt tõusen ma hommikul kell 7 üles, aga täna oli juba 8:30 magasin sisse. Sõbrad, noored, tere hommikust! Mida teevad minu beebid? Mida teevad minu lõvid? Mida teevad minu kaunid? Kas tegite oma puurid mustaks? Kas tegite need puurid mustaks? Kus on Marla? Kas Marla läks talveunne? Kus mu Mallu on? Alex! Alex tundub, et talle kutsikad üldse ei meeldi. Odin Pasha, pärast Skyt toon sind välja, mu lõvi. Mu tüdruk Dora, Bella, Reina, Alex, Carlos. Mašallah, Carlos. Kas sa said tööga valmis, mu poeg? Noh, mu kena poiss. Kas sa said tööga valmis, mu lõvi? Nüüd täna. Tõenäoliselt panen Asili Hektari kõrvale. Sõbrad, ma pole neid kunagi oma silmaga näinud, isegi siis, kui nad Carlosiga paaritusid. Kui nad öösel paaritusid, siis ma ei saa midagi öelda, aga ma proovin Hektoriga, et oleks kindel. Me panime nad kokku, et nad paarituksid, aga ma pole Carloselt midagi sellist näinud. Vaatame, kas Hektorilt näeme midagi. Olge rahulikud. Nüüd viime need kitsed välja, kitsed ja lambad. Turge nüüd, noored. Koerad, teie ei tule, aga. Oho, nüüd tahavad need ka sisse tulla. Koerad, teie ärge tulge. Oodake nüüd. Peatu, laske loomadel läbi minna. Oota nüüd. Tule. Tule mu poeg. Tule, Bonjuk. Tule, Pasha. Läheme teeme väikese jalutuskäigu. Ma pean nüüd neile taranpoolt tuge andma ja nad välja tooma. Peatu. Oota nüüd ots. Nende väljaajamine on ka omaette piin. Poeg, ma lasen teid välja, et te kõhu täis saaksite. Tulen tagasi, aga teil pole ikka veel plaanis välja tulla. Oota nüüd. Mul on ühte keppi vaja. Kus mu karjase kepp on? Palled. Peatu. Poeg, sa läksid valesti, las ma vaatan. No lähme, poeg. Mul on ühte keppi vaja. Leidsin endale ühe hea karjasekepi. Selge. Nüüd. Noh, lähme siis, noored. Poiss, ukse juurde. Tubribus lammad. Noh, lähme. Natasha, tule sealt välja. Hästi, tule. Noh, Bonjuk Pasha, välja. Nägite, kui ma kepi kätte võtsin, tulid kohe välja. Noh, Pamuk, tule. Kullake välja. Noh, tule nüüd, kaunitar, noh. Tule nüüd, noh. Bonjuk. Mine. Mine, laps, mine. Tule. Tule nüüd, tule. Tundub, et kitsedel ei ole kõht tühi. Las nad jäävad sisse, jäta nad sinna. Kes jääb sisse? See jääbki sinna, mina ei hakka nendega jamama. Noora, tule. Asie, tule. Kas kõik su kutsikad tulid välja? Tõenäoliselt tulid, oota. Paneme selle koha kinni. Bonjuk, kui sa välja ei tule, poiss, oota seal. Kas ma pean ootama, kuni sa lõpuks välja tuled, Bonjuk? Olgu, lambad läksid vaata sinna puuride juurde. Kas nad söövad nüüd seal? Aga kui ilus vaatepilt see on, eks?
vaata, ükski koer ei ründa, nad on väga targad. Lambad ja kitsed on nendega harjunud. Kanadele ei tee nad midagi. Te teate ju, kui palju ma vaeva nägin, et neid niimoodi ära harjutada. Tänu jumalale, nüüd on kõik omavahel sõbralikud. Kõigepealt peseme need puurid puhtaks, sõbrad. Ma ei saa minna puuri juurde ega koeri paitada, sest nad astuvad mustuse sisse. Hektor Baba. Ilus poeg, aga meie vesi polegi veel täis saanud. Paagis pole veel. No vot, selline veepuudus on meil siin probleemiks, sõbrad. Just nii ongi. See tekitab meile tõesti palju probleeme. Isoš ronib ka vanni. Odal on palav, kuna nad määrivad katelt. Panin katla alla aluse, tossin katla üles. Nüüd ronita vanni. Aga meil pole vett, vend, vesi saab kohe otsa. Vesi, tead, veepuudus on väga suur probleem. See pole suugi väike asi. Vaatame korraks. Peseme kiiresti kõik, mida suudame. Kullake, kas sina läksid ka vette? Hele, vaata, kui ilus ta on. No omadel on ka palav. Me peame neile hea basseini tegema. Kui ei õnnestu, siis ühe. Aga vett pole ju. Mis kasu on basseinis, kui vett pole? Vett pole ju, sõbrad. Olgu, poeg, olgu. Maria. Vett ka ei ole, kohe saab otsa, tule siia. Alustame siit. Olgu, tüdruk, rahune nüüd maha. Nüüd pesen kiiresti ära. Meil pole üldse vett, vend. Paak pole üldse täis. See paak pani meid väga suurde jamasse, kas sa näed? Kui te küsite, miks ma teede kinni panin, nüüd ma ei lase Sky'd aeda, vaid viin ta aia taha. Kui Tede näeb, et ma kõnnin aia taga, siis ta hüppab ka kohe järgi, vend. Kuna ta hüppab järgi, siis ta hakkab Sky'ga kaklema selle. Ausalt, vett ei ole. Selle veega jätame puuri sinna paika. Vaevu saame käsi ja nägu pesta. See pole üldse täis, isegi voolikuni ei jõua. Nad on oma puurid väga mustaks teinud. Oota, Bella. Bella, tule välja, tüdruk. Vaatame, Bella. Bellal ja Odinil ongi selline komme. Kui ma seda puuri pesen, siis nad ründavad vett. Nende see komme ajab mind närvi, vend. Jookse, Bella. Ma pesen ühe puuri ära, tule, kallis. Kas sina tahad ka pestud saada? Tule. Kui sa pestud said, jooksid kohe minema. See jookseb ära, aga Odin ei jookse. Vaata nüüd Odinit. Odin mu pass. Palun, natuke aeglasemalt. Seda puuri pestes ajas mind kõige rohkem närvi just see koer. Ei, Isoš. Astu eest. Isoš ründab ka Odinit. Ilmselt arvas, et Odin ründab mind. Seekord hakkab ta mind kaitsma. Koristame suurema sodi kiiresti ära veel. Nagu ma ütlesin, vett on vähe. Sellepärast. Vaata seda, kõik kohad on mudased. Kuule, mu kallis Maria, rahune maha. Mu kallis Maria, rahune. Ära karju, tütreke. Maria läheb ka poegadele kallale. Ole tark. Kui ma kuulen, et sa ütled poegadele midagi, siis ma kallan su veega üle. Ma kallan su niimoodi veega üle, saad korralikult jahut. Käitu targalt. Nüüd, vend, võtsin suurema osa ära. Kas on korras? Lasen vee täis, siis harjan ja pesen põhjalikult. Peseme ka ennast ära. Teeme endale natuke jahedust, ilm on väga palav, vend, see pole nalja aasi. Jätame nüüd paagi täituma. Vesi vist katkes öösel, alles nüüd hakkab tulema. Paak pole üldse täitunud end, ainult põhjas on natuke. Just see veepuudus tekitab meile palju raskusi. Praegu. Lähme võtame ühe Sky Baba, eks. Hektor, oda, las ma silitan Hektorit. Hektor! Kus mu minu inus poeg on? Täna tutvustan sind su kutsikaga. Kas kuulsid, poeg? Sa said isaks, kas sa tead seda? Täna Hektorit ka veel.
tutvustame teda ka tema kutsikaga. vaatame, kuidas ta reageerib, kui oma poega näeb. Hektor, viin su kutsika juurde, eks? Minu lõvi, sinust on isa saanud. Isa. Mašallah talle. Oota, kuhu ma rihma panin? Siia, tule. Kes neil haugub? Ta haugub kutsikate peale puuris. Süslü, vaata, on sisse jäänud. Süslü, tule siia. Süslü, tule. Süslü, tule. Või Süslü, sina jää sinna. Sina ei tee kellelegi kahju. ma lasin Sky lahti, ta hakkab mulle järele tulema. Isabel. Ära Sky'd ründa. Kas sa kuulsid? Nende käitumist ei saa kunagi ette teada. Äkki ründab nüüd Sky'd ja siis ongi jama väelas. Kuule, kõik need, mis see dominant üldse tähendab? See tähendab, et tema tahab juht olla, saad aru? Sellist tüüpi koerad ongi, seetõttu pole neid lihtne koos pidada. meie Isabel on selles asjas väga keeruline. Nüüd, kui ma Sky välja lasen. Loodetavasti ta ei tee midagi. Isabel, ole tark. Nüüd, vend. mida teed, kallis? Viimati võtsin Sky kaelarihma tema kaelast ära. Vaatame, võtame selle nüüd ära. Oota. Sky baba. Nüüd ei, Isabel. Oota. Vaata ette, ma saan baasik. Ei. Nüüd, kui sa juhid lambaid ja võtad kepi kätte, Siis sa hakkad nendega vehkima. Ei, Isabel. Isabel üritab Skyle kallale minna selle pärast. Dede, ei! Dede! Kuule, sõber, Dede. seisa korralikult. Dede hea, tütar läksid nüüd ka domineerimise pärast vastamisi. Üks hetk, tüdruk. Ei, Isabel. Ära pane mind karjuma kaua, minema. Ei. Nüüd te mõnikord pahandate minuga, et ma videotes liiga palju karjun. Vend nendele ei saa sa ilma karjumata oma sõna maksma panna. Ma olen nüüd nendele nii palju karjunud, et enam ei suuda vaikselt rääkida. Paratamatult pead karjuma. Peatu. Ei, Isabel, astu kõrvale. Isabel, vaata, nüüd ta jäi ukse ette seisma. Peatu, Isabel, mine edasi. Sky baba. Oota, poeg, keegi ei tohi välja joosta. Peatu. Mida ta nüüd teeb? Sky'd me aeda ei lase. Ala, miks sa tee peal lamad, ala? Kas ma ei ütle sulle, ära lama tee peal, kullake? Autod sõidavad siit kiiresti mööda. Need mööduvad autod ajavad mind ka närvi. Kas tead, miks? Kuule, siin on ju loomafarm, see on ilmne. Me ei ole siin ainsad, tagapool on ka lambalauda. Kuule, poiss, see loom võib äkitselt teele joosta. Hüppab. Sõiti normaalselt. Ei, nagu kiirtee. Mis siis juhtub, kui see loom auto alla jääb? Siis nad õpivadki mitte kiiresti sõitma. Tule, Sky. Iga hommikul. Ma viin neid niimoodi järjekorras. Sky, Odin, Alex. Carlos, Hector, Escobar. Nüüd ma lasen kõik, kes tulevad, ükshaaval välja. Teen nendega pool tundi jalutuskäiku ja toon nad siis tagasi, sõbrad. Täna on Sky vaba päev. Sky, jookse. Ja Sky lakkas Skyluti sügelised pihta. Kasutasime ravimit, ravisime. Päris üle ei läinud, nüüd on jälle hullemaks läinud. Me pidasime vastu, sõbrad. Isabel hüppas seekord ja tuli siia. No see Isabel ajab mind hulluks. Kui ta tuleks ja korralikult käitub, see oleks kõik korras. Aga nad tünitsevad Skyga. Nad lähevad veel omavahel tülli ka, siis ongi jama kaelas. Sky baba, tule siia. Tule nüüd, mu ilus poiss. Kuule, jätsime lambad ka järelvalveta. Kas need lurjused teevad midagi, kui meid pole? Oota, mul läks endale korraks sassi. Vaevat on midagi teevad. Tule! Või lähme ikka tagasi, oota. Tyson võib Keiti katki teha, pärast on jama laelas. Mul läks täna video tehes pea sassi. Ma lähen esimesena välja, enne kui lambad lahti lasen. Mul läks pea sassi. Kui Tyson nüüd Keiti katki teeb, kui meid pole, siis läheb ta lammaste kallale. Tule, Sky. Sky baba, kui ma su lahti laseksin, kas sa jookseks siis teele, poeg? Käisin ringi nii, nagu ise tahad. Mis see ongi? Kuna ta ei saa ka talus kõigiga läbi ja läheb tülli, peal ma nad välja laskma, sõbrad. Mine, Sky. Sky baba, ollei, Sky baba, ollei. Tegelikult oleks hea, kui me teeksime ka aeda sellise koha. Me ei suutnud seda teha. Oota, las ma vaatan. Mu mõtted jäid nüüd lammaste juurde, need lurjused. Kui mind pole, siis nad lähevad lammastele kallale. Sky baba, sina jookse. Nad kõik ongi juba siin. Okei, lambad on seal. Tule, Sky. Tule. Sky, tule. Tubli. Anname isegi Skyle korralikult trenni. Tule. Läheme mootorrattaga, las jookseb meile järele. Hea küll. Kas sobib?
väsitame ta ka korralikult ära. Kiiresti. las ta teeb oma trenni ära. pärast seda tegeleme sellega uuesti. Sky Baba, ma lähen mootorrattaga. Kas sobib? Täna väsitan sind natuke. Hakkame pihta. Hüppa peale. Sky Baba, anna mulle. Las ta jookseb mootorratta ära. Väsitad end korralikult ära. Mavad õhkuni välja. Jookse, Sky, jookse! Mu lõvi. Sky on ehtne Anatoolia poeg. Vend ma vajutan gaasi, maast on lahta, läheb ja selle kiirusega edasi. Sky. Ma teen seda muide kogu aeg. Ma lähen mootorrattaga välja, nad jooksevad mulle järele. Ma annan neile kiiresti trenni, aga ei tohi ka liiga väsitamast teha. Me jätkame aeglaselt edasi liikumist. Nüüd ma natuke vähendan tempot. Sky Baba, kas sa oled väsinud, Sky? Tule, mu poeg. Ma annaks su eest kõik. Minu kena poeg. Kuna mul pole ruumi, liigun natuke aeglaselt. Vaata, Sky. Hull pea. Hull pea, poiss. Täitsa hull. Mashallah sulle. Nüüd lähme tagasi, Paša. Eile ka. Süslut ajasin juba jooksma. Tegelikult ma ei pannud süslut jooksma, vaid läksin lihtsalt väikesele sõidule mootorrattaga. Mõtlesin, et teen natuke krossi. Süslu hüppas ka aiast üle. Jäi mulle sappa ja ei jäta mind rahule. Sky Baba, kas panen sind ka mootorratta peale? Kurat, Sky, vaata, läks hoogu. Sõidab isegi minust kiiremini. Mul abis. Nüüd võtame veidi aeglasemalt vended, mitte liiga väsita. Rahulik. Hea oli, et ma krossi mootorratta assin, nüüd sõidan igal pool. Olgu mäed või orud. Mashallah. Pärast Skyt on välja ka Odin. Tõenäoliselt ma teda videosse ei pane. Tegelikult ei saa ma teda praegu välja tuua, vabandust. Me lasime ju lambad lahti. Nüüd on juba peaaegu lõuna. Kui ma lasen lambad ja kitsed välja, siis mu käed on seotud. Sai tõdu. Ma ei saa neid üksi aeda jätta. Tyson murrab keti katki, keegi jookseb minema, koerad lähevad äkitselt närvi. Nad võivad haiget teha, kägistada või midagi muud teha. Sellepärast olen ma kogu aeg närvis ja pean pidevalt nende juures teha. Sky Baba väsis ikka korralikult ära. Sky, lase mind läbi. Mis ta väsib? Ta on veel nagu püssikuul. Vaata, vend tal on selja peal ikka veel kärndab. Ma andsin talle rohkem, aga ikka veel. Loodetavasti saab korda. Kui see kord juba algab, siis hakkab kogu aeg pihta. Kärndavast rääkimata, seen ei lähe üle veel. Tee vaktsiin ära, kasuta rohkem. Ei lähe üle. Sky, ära jää ette poiss. Sky vaatas, et ei saa minust mööda, nüüd jääb lihtsalt seisma. Tasa. Ära mine hoogu, eks. Kui ainult Isabel ka temaga läbi. See tüüp on Isabeliga täiesti tülis. Nojah. Mõlemad on täielikud riiukad. Oleks vaid tüli, siis nad kaklevad. Aga olgem teele minnes veidi ettevaatavad. Sky, me jõudsime kohale, poeg. Kui ma jooksiksin nagu Sky, võtaksin ka tegelikult hästi kaalust alla. Teen praegu videot, muidu oleksin võinud. Muidu võtab edasi-tagasi käimine tund kuni 1,5 tundi aega. Sky Baba ole. Mashallah. Nii peabki tegema, inimesed kopsud lähevad lahti, saad aru, rahulikult. Ja seda ei tohi teha lõunase kuumisega. Keskpäeval on raske, et ilmad on palavaks läinud. Kui ilm on palav, siis maa läheb ka kuumaks ja loomade käpad saavad kõrvetada. Sellise lõunakuumusega ärge loomadega jalutama minge, olge ettevaatavad. Lõunakuumus on probleem. Natasha on ka kohe kohale tulnud. Sky, oota. Ära torma ootamatult teele. Tule siia. Olgu, Sky Baba, kas sellest piisab poeg? Ära kriimusta audud, tule siia. Ulakas Sky.
tule maha. paneme selle mootorratta tagasi oma kohale. Skybaba on hästi väsinud. Sky. vend, kuna ma ei saa neid kogu aeg lahti lasta, viin nad välja ja teen nendega trenni, mis ma muud teha saan? Midagi muud. meil pole midagi sellist. meie mootorratas on ka, mašallah, jube raske. tule. tõmbame, ta on karikakardesse kinni jäänud. nüüd. auto ei tule, eks? Sky, tule. Sky, tule kullagi. tule, poiss, tule. Las ma teen sulle pai. Kus mu ilus poiss on? Minu lõvi. Tule. Vaata seda mees. Rahune maha, mees! Kuule, mis sinuga juhtus? Kuule sina, rahune maha, poiss. Tassa. Peatu. Oota, ei. Olgu Oota. Kas ta näeb teie arvates üldse väsinud välja? Vaata. Ma ütlesin sulle. Ei, poeg, oota. Ta hammustab teda kohe. Enne kui ta hammustab. Viime, Sky, ära väsita end liiga palju, tule. Tule, joo natuke vett. Tule, mu prints. Tule, poeg. Ära mine rihma kallale. Oota, me ei lähe autoga sõitma. Sky tahab ka autoga sõita. Peatu, tule välja, Natasha. Skybaba, tule siia. Tule siia, Skybaba. Mul on lapsed. Miks te porri läksite? Kas teil on palav? Tule. Aares, sa oled muidugi Skyle vaenlane. Aaresiga on nad mitu korda tülid. Nad vihkavad üksteist. Skybaba, võtame su jälle oma kohale. Vennas nägid, ta läks kohe sisse. Tark, sest ta väsis ka ära. Miks ma teda otse siia aeda ei pane? Nüüd lähevad lambad ja kitsed vaata koerte juurde. Sky turmab kohe peale. Said aru. Hommikul annan talle trenni. Pärast seda. Täna õhtul viima ta veel kord välja. Süslü, sina ei saanud tulla, tütreke. Jäid sa sisse? Jah, mu laps. Nüüd võtame Hektori. Tutvustame Hektor Babatka ühe tema kutsikaga. Valmistame seal ka oma toidu. Beebid. Kas te tegite mudavanni või? Inimesed maksavad terve varanduse, et minna mudaravile spaasse, aga teie tegite selle ise ära. Tubli. Nemad on tardad. Peatu. Ärge ainult mulle peale hüpake. Hektor. Kas sa oled valmis, poeg? Lähme kohtume sinu tüdrukuga. Tule. Vaata, lambad on kogunenud sinna värava juurde. Ühe leidsin ka pügamiseks. Ma rääkisin temaga. Ta ütles, et tuleb esmaspäeval. Vaatame, loodetavasti tuleb ta homme ja saame lasta nad ära pügada. Hektor, oota. Oota, Hektor, sul on juba kaelarihm olemas. Oota, mul läks segamini. Oota, poiss. Oota, poiss. Oota, minu poiss. Tule. Itaalia täkk, Anatoolia oma poeg. Tule. Vaata, Noora ja Hektor on teineteisesse armunud. Nad armastavad teineteist väga. Kas sa näed? Vaata Hektori käeehitusvend, mašallah. Tõesti, ta on nagu tank. Väga tubli poeg, vaata, alati. Te teate, aeg-ajalt käivad siin meie jälgijad. Kõik ütlevad ainult ühte asja. Koerad. Nad on videotes nähtust palju suuremad. Videotes tunduvad need teile väikesed. Tegelikult on need tavaliselt suuremad, jämedamad. Kes iganes tuleb, ütleb sama, sest see ei ole minu arvamus. Nad tunduvad väikesed, aga tegelikult on nad mašallah vend, nagu tankid, vaata mu Hektorit. Küll sa oled vägev, Hektor. Igatahes panime Tede ka kinni, nüüd saame rahulikult ringi jalutada. Hektor ka! Ta ei armasta ühtegi looma peale koera. Näe, nüüd on kass ka seal. Tõenäoliselt hakkab ta varsti ka kassi tülitama. Tule siia, Paša. Tule siia, Paša, tule! Mašallah. Poeg, millal me jälle mere äärde lähme? Millal me mere äärde lähme, mere äärde? Lambad ei tule üldse. Rokki, vii Rokki sealt ära. Rokki, kas sa jäid sinna koos kassiga? Hei, Rokki! Kuule, lambad, teie uks on lahti. Miks te jälle sisse tulite? Nende uks on lahti, vaata. Nad ei lähe jälle välja, näed sa. Beebid, ärge teie sisse minge, aga oodake. Kuule, poiss, ära sina sisse mine. Kõik kohad on mudased. Mine nüüd välja. Välja, kallis. Okei, oota. Hektor, oota, Hektor.
Hektor võttis kohe kassi sihikule. Me ei saa Hektorit praegu siia lasta. Oota, ära lase teda sisse, oota korraks. Üks hetk. Vend, kindlustame selle koha ära, oodake. Hektor, vaba. Ma panen su nüüd siia kinni, eks ole, poeg. Sina seisa siin korraks, Paša. Nüüd. Olgu. Hektor, tule siia. Tule siia. Tule siia. Kus mu lõvipoeg on? Istu nüüd. Istu. Istu nüüd. Istu nüüd. Istu nüüd. Istu nüüd. Mašallah süde. Suur beebi. Suur beebi. O lõvi. Vaata tasa. Tasa, poeg, ettevaatus, kui sa katuse kokku kukutad. Oo, Rocki ka kohe. Ta esitab väljakutse Hektorile. Mis te arvate, kas Rocki võidab või Hektor võidab? Rocki! Kes selle siit ümber ajas? Selle lusika. Vaata, lihtsalt vaata. Poiss, palun olge mõistlikud. Tegelikult kassi. Paneme kassi ja Rocki sisse, sõbrad. Mängime igaks juhuks hinda peale, sobib? Muidu, tead küll. Oota, Rocki. Ei, palun, Hektor. Hektor, sa kukutad katuse alla, peatu. Oota hetk. Mine edasi. Hoppala, hoppala, hoppala. Kas nad jäävad nüüd sisse? Muidu saame endale jama vaela. Nüüd, vend. Teeme meie lapsele ühe söögi valmiseks. Tulge nüüd siia. Aken ei ole ju lahti, eks? Nüüd vaata. Meil on selline kuiv toit. Las ma toetan tooli ukse vastu. Rocki avab ukse. Kas teate seda? Ta vajutab ukse käepidemele. See lurjus avab ukse. Meil on siin kogu aeg selline kaos. Sa ei saa midagi teha enne, kui oled kindel. Sa avab ukse. See on talle nuhtuseks. Meie pisikese hommikusöögiks segame kuivtoidu niimoodi lihaga, vaata. Kas sa näed selle puljongit, kollageen? Kollageen, Taifun, näed? Vaata, siin on ehtne kollageen. Nüüd teen ma seda juba kodus. Ma varun seda pidevalt külmkappi. Pärast seda annan selle oma lastele, sõbrad. Nüüd segame oma pisikese toidu kokku liha ja kollageeniga. Kas on korras? Segame seda korralikult niimoodi läbi. Nii. Ja siis varsti hakkame ka lõunasööki valmistama. Tere ka sulle. Varsti hakkame ka lõunasööki valmistama. Vaata. Seda niimoodi. Oi poeg, vaata, sa kukutad katuse kokku, Hektor. Ole tark. Nüüd on meil lõunasöök ees. Kui ma ütlen lõuna, siis ma annan seda pigem pärast lõunal. See oli ka praegu külmunud, jätsin selle sulama. Meid on siin terve kana, sõbrad. See kollageeni värk on lambast. Lambast, lambaluudist. See, mida näete, on lambaliha. Ma segan igapäevaselt lamba, vasika, veise, talle või kanaliha, mis iganes on, ja annan kõiki neid. Nüüd, kui näete meie väikest, saate aru. Võtame ka meie kana küpsema. Meie vesi. Olgu, ootame natuke. Kohe paneme selle paika. Las see jääb siia. Paneme selle küpsema. Kui oleme valmis, võtame nüüd ühe meie pojukese välja. Hektor Baba. Kas oled valmis, poeg? Kes seal majas oli? Igal pool on siin koerad. Igal pool. Igal pool. Tšegi oli siin. Tšegi, tule välja. Ma näitan, kas oleme valmis või mitte. Hakkame pihta. Bismillahirrahmanirrahim. Vaata. Peatu Tšegi, peatu Tšegi, peatu Tšegi üritab toitu süüa. Häbematu Tšegi, oota nüüd. Ta sööb tüdruku toitu. Nüüd, sõbrad. Vaadake meie tüdrukut. Kui ma ta sülle võtan, siis ta näeb nii kole välja. Ajab suu ja näo viltu. Tüdruk, seisa nüüd ilusti, kullake. Ära tee sellist nägu. Oh, minu ilus tüdruk. Oota korraks. Nüüd vaata. Nüüd andsin selle teised õed-vennad ära. Siis, kui ma nende videot jagasin, tahtsid mõned inimesed neid juba siis broneerida. Me reserveerisime nad. Kui nad suuremaks kasvasid, andsin nad ära. Ühe neist olin juba välja valinud. Selle tüdruku. Selle jätsin endale. Meie kutsikad olid kõik kas sellised triibulised või mustad. Mustad. Ilmselt oli 2 tükki nagu Hektor. Ülejäänud olid täiesti triibulised. See tüdruk on täpselt oma ema moodi. Ta on noraga nagu 2 tilka vett. Suu, silmad, kulmud, kõrvad, keha. Kõik on samasugused. Täpselt oma ema koopia. Ja ta on väga suur, mašallah. Tõeline piimakutsikas. Sellepärast jätsin selle kutsika endale, sõbrad. Tal tekkis siia pähe ka 2 saava, kes talle hiljuti kallale tungis. Üks koertest ründas teda, aga ma unustasin, milline neist see oli.
Jegi puhastab ka lusikat. Keegi ründas teda, pärast seda tekkis tal pähe haav. Aga mašallah, meie tüdruk on väga ilus. vaata, sa hakkasid kohe ka isale kallale minema. sa hakkasid ka isale kallale minema. Mašallah, minu tüdrukule. Kas ma lasen su lahti? kas ma lasen su lahti, tüdruk? vaata, vend, kas sa näed seda? oota, Jegi. niimoodi vaadates tundub ta rahulik. See kaalub umbes 15–20 kilo. ma ütlen, et täpselt 17. kindlasti on nii palju. Vaata, mašallah, kas sa näed? Jumal hoidku teda kurja silma eest. Meie tütrele ärge unustage mašallahi öelda. ma palun teid, kes ütleb mašallah, sellele saagu samuti osaks. aga kes ei ütle, jäägu ilma ka sellest, mis tal juba on. nii et vaadake ette. Tütar, mine nüüd jalutama. Nüüd tutvustame teda isaga, vend. Mašallah, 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 mu tütele kohe hakkab ka kaitsma. Tule, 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 tule. Hektor, vaata, see on sinu tütar, kallis. Hektor, tutvu oma tütrega. Tutvu oma tütrega, paša. Kas sulle meeldis su tütar? Hektor on tõesti väga korralik koer, mašallah. Mulle väga meeldib Hektori iseloomi olema. Tütar, see on sinu isa. Nüüd ta viastab tema peale ja küsib, kus sa kogu selle aja olid. See tüdruk ütleb, miks sa minu juurde ei tulnud? Miks sa mind ei armastanud? Kui ta suureks kasvab, saab temast tõesti väga tugev koer. Ma olen talle juba oma hinnangu andnud. ma hoolitsen tema eest ka väga hästi. Vaata, võta teda siit. Võta siit. Just oli ta mul süles. Tule, tüdruk, poseeri kaamera ees, tule. ta on nüüd näljane, tahab hommikus süüa. Tule, tüdruk, poseeri kaamera ees. Kui ta mu süles on, siis ta muudab oma näoilmet ja teeb end koledaks. Oota, nüüd kui vaja, anname talle süüa laua peal, vend. Oota, see ei ole tema toit on. Tule, tütreke. Tule, kas sa oled janune? Kas sul on janu, kallis? Tule nüüd, tule. Söö see kollagen ära, siis saad palju vett juua. Sa pead teda kutsikas võimalikult hästi toitma, tead. las ta võtab kaalus juurde ja areneb korralikult. Ei, Tšegi, ei. Tüdruk, söö nüüd. Tšegi, ei, mu kallis. kas ma ei andnud sulle piisavalt, kui sa väike olid? Oota. Mašallah, tehku see mu tüdrukule head. vaata, kui jämedad jalad. Ja milline kolju. Emane veel peale kauba. Mašallah. ma pingutan nii palju, hoolitsen tema eest nii hästi, sõbrad. Tulevikus vaadake nüüd, meie Noora on tõesti väga suur emane kannekorso. Olen näinud inimesi, kellel on emane kannekorso, aga Noora suurust pole ma veel näinud, sõbrad. Noora on tõesti väga suur kannekorso. Ja nüüd, kuna me paaritasime ta Hektoriga, siis uskuge mind, see tüdruk saab olema isegi Noorast suurem. Tema tulevik on väga palju lubav. kui Jumal annab, siis loodetavasti näeme neid aegu. ta elab kaua, ei jää haigeks ega teki terviseprobleem. loodetavasti kasvab ta üles tervena ja turvaliselt. Tulevikus võib temast saada meie aia suur kuninganna. kui Jumal lubab, ta ületab oma ema. Vaata, ma ei kasvatanud ka tema ema, Noorat, te teate, me võtsime ta täiskasvanuna. Noora ei ole nii väga enesekindel. looma oli varem juba ära hirmutatud. Aga seda meie tüdrukut kasvatab ma nii enesekindlaks kui võimalik. Loodan, et kui ta suureks kasvab, on ta ka enesekindel vend. Olgu nagu masin. Ma tahan, et ta oleks nagu meie kuninganna Marla. Ärgu ta kedagi kartku, eks ju, tütreke. Tule, võta, ma toidan sind oma käega, võta. Võta. tüdruk on nii täis, et ei söö liha, näed sa. Ta ei söö liha. Kuule, tütreke, miks sa seda ei söö? Kas sai kõhu täis? Oota, las ma teen ta kõrvad niimoodi kord. Vaata nüüd. Näed sa seda karismat? Oota, tüdruk, poseeri nii. Mašallah mututusele. Vot, Oi sa kullake. Täielik karisma kehastus. Mašallah, mu tüdruk. Vaata koljut. Vaata. Mašallah, mu tüdruk. Kõiges suurepärane laps. Kõiges. Ärme kiida liiga palju. Kole on. Ei kõlba millekski. Halb. Aga mis teha? Ei raatsinud, nii et hoolitseme tema eest. Ärme kiida liiga palju, et mu tüdrukut ära ei sõnuks. Nüüd on ka tema ema siia. mu tüdruk, ma just ütlesin, et sa sööd küll isuga, aga seekord sööd sa vähe, jah? Vii see ära, vaatame. Tehku see mu tüdrukule head. Andku tervist. Las ta sööb ka selle nüüd ära. Sõbrad, jätame talle selle toidu kõrvale. Kui see ka vähe välja ei paista, siis on seal kilo jagu. Te teate, et laste osas on mu süda väga helde. Ma toidan neid kõht täis, vend. Kõht täis. Tehku mu tüdrukule head. Kas ma aitan sind sealt alla? Tule! Ma panin su isegi laua peale, et teised su toitu ära ei sööks. Mine nüüd. Hektor, kas sulle meeldib see kutsikas, Vaat, kus isaks said kelm. Said suureks ja isaks said, See on tõeline mees, See on tõeline mees, Tule.
Hopla. väike vihastab ka tema peale, näed sa. See on tõeline mees, see mees on tõeline mees. Mashallah, mu poiss. oota, Hektor on selle ära teeninud, las ülejäänu sööb Hektor. kuule, temast sai ikka tõeline isa. Tule. Kas sa sööd selle ära? Võta kaasa, vaatame. Isegi Hektor sööb teadlikult nii rahulikult ja aeglaselt. See ajab mind närvi. Väljast vaadates tundub ta nagu tõeline koletis. Kui lähemale lähed, on ta nagu beebi. Peatu, nüüd toome Noora sisse. Tüdruk, ära ründa isa, ära ründa isa. Ära vihasta isa peale, ära vihasta isa peale. Näed, kutsikas kutsub oma ema. Oota, vaatame, võtame ka ema kaasa. Noora, tule Noora, tule Noora, tule. Tule, Noora. Näed, kohe tahab oma ema, näed. Näed, nüüd sai ta emalt toetust ja ründab veel rohkem, näed. Mashallah, mu väikesele, jumala õnnistagu sind. Oota, Natasha. Natasha avab ka ukse niimoodi, vaata nüüd. Ma panen kutsika ja Noora kõrvuti, siis saate paremini aru. Oota, Hektor. Noora, tule siia. Oota nüüd. Pode. Vaadake seda pead. Vend, täpselt samasugune. Oota veel. Täpselt oma ema voopia, täpselt, vaata. Tule, Noora, oota nüüd. Nooral on selline mossitav ilme näos. Kurbus on sees. Täpselt tema kutsikas on samasugune vend. AST, Z-ni kõik on täpselt sama, jah. Noora on nagu oma kaksiku sünnitanud. Ma olen väga üllatunud. Esimest korda näen midagi sellist. Täpselt samasugune, kõik on sama. Noh, mis lool see nüüd? Tule, mu tüdruk. Tule, mu tüdruk. Hektor, kas ma lasen ka sind lahti? Hektor, lasen ka sind lahti. Karabas on ukse juures, oota, ärme lase sind välja. Ta kakleb Karabasiga. Kutsikas on ikka täitsa oma isa nägu. Kuule isa, tüdruk, ära ütle oma isale midagi. Kuule, ta on ju alles laps. Ta on ju alles laps. Minu Hektor, kui sa vaid mõistlik oleksid, laseksin su lahti. Ta on ju alles laps. Tassa, vaata, kuidas ta tahab mängida. Ma lasen ta lahti, oota. Oota, tüdruk, ära karju, vaatame, sa karjud liiga palju. Laseksime ta ka lahti, las ta mängib. Ma seisan siin ukse juures. Jookse! Las sind trollovisse. Hästi, tüdruk. Ei, aga Karabas, tule nüüd. Karabas, ei, kallis, vaata, ära ärrita teda. Hektor, ära pissi diivanitele, tule siia. Hektor, ei! Käitu korralikult. Ära pissi siia sinna. Mashallah. Mu poiss on nagu jaaguar. Hektor, tule siia. Tule siia, las ma vaatan sind. Hektor otsib põgenemisvõimalust, vend. Istu siia korralikult. Mashallah, ta on nagu lapsek. Vaata ausalt, ta näeb välja nagu laps, kas sa näed? Mu lõvi, mashallah, sulle. Kas maadleme natuke? Kas maadleme sinuga? Oota, kuhu sa lähed nii kiiresti? Oota, ta on jälle millegi peale Hektorile pahane. Kallike, oota nüüd, ära karju nii palju isa peale. See on su isa, su enda isa. Ära vihasta tema peale. Ta ei salli oma isa üldse, kogu aeg karjub tema peale. Tule siia, tule minu juurde ka. Tulgu minu juurde, minu beebid. Mashallah teile, mashallah minu tallekestele. Näete, need on minu rahu, vend. Ma leian nende juures rahu. Öelge ise, kui palju rahu ma nendega leian. Vaata, kui väga nad kõik mind armastavad. Need kõik on nagu armastust vajavad lapsed. Tegelikult on kanekorsode kõige suurem omadus see, et väljasport vaadates tunduvad nad väga karmid. Aga nende iseloom on nagu laste laused. Omanikule ja perele väga kiindunud, natuke ära hellitatud. Tal on uskumatult hea iseloom ja olemus. Ma tõesti armastan nende iseloomu. Kui sa vaatad Rottweilere, siis sa tunned neis seda karmust. Nad ei sisenda alati kindlustunnet. Tahes-tahtmata tuleb vahel ette, et tunned nende ees kõhedust. Kanekorsod on selles osas natuke kuulekamad ja targemad, vaata. Näiteks vaata Hektorit. Talle traktor üldse ei meeldi. Nüüd traktor sõidab mööda ja ta kuulis selle häält. Hektor, kes see on, poiss? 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 Minu lõvi. Kes need on? Mashallah sulle, ma annaks su eest kõik. Suur bebi. Mashallah, rahune nüüd maha. Jõust jääb ka puudu selle kuri vaimuga. Olgu, sõbrad. Hästi, ma armastan teid väga. Muidu ma ei suuda seda tagasi hoida. Ärge unustage videot meeldivaks märkida ja kanalit tellida. Hoolitsege enda eest hästi. Head aega. Olge terved, mu sõbrad.